Selâmlar er kesge! Angi mevzular boyunca qırımtatarlar daa laf etmediler? Keliñiz, laf eteyik. Zemaneviy qırımtatarlarnen, yani qırımlarnen şimdi ne ola? Öz menligini unutıp taşladılarmı toprağını? Ya da tamam böylece devamlı cenknen olacaqtır? Rusiye bizge qarşı cenk keçire. Elbette, bizlerge qarşı. Ya da şimdi meni seyir etkenlerden olar tek Ukrainağa qarşı çıqtılar degenlerniñ fikirdeşleri bar. Yañlış. Olar bizlerge de qarşı çıqtılar. Bu ükümet bizlerni farqlı zamanlarda, çeşit türlü formalarda yoq ete edi. Elbette, tek bizlerni degil, ukraintslerni, kavkaz halqlarını, burâtlarnı da misal olaraq. Olarnı ise şimdi ukrain vatandaşları nefret ete, çünki Rusiye burâtlarnı qullanıp, Ukraina vatandaşlarını öldüre. Olarnıñ sayısı, yani burâtlarnıñ, Aslında bizimkilerniñ kibi, amma Kremlge episi bir. Ebet, er bir qırımtatarı ketmedi Qırımdan. Putin çağırılğan mobilizatsiya içün ketkenlerinden Qırımğa qaytqanları de bar. Olar da az degil. Sebepler farqlı edi. Özüni tapmadılar, komfortno olmadı, kerek olğan dokumentler yoq edi. Ya da sanki er şey bitti dep tüşüngenleri de bar. Şimdilik İrlandiyağa 65 biñ Ukraina vatandaşı ketken. Elbette, olar arasında bizimkiler de çoq. Olar ise, elbette, ukrain pasportlarını alıp ketkenler. Lâkin İrlandiyanen bağlı meni küldürtken bir ikâye bar. Onı sizge aytayım. İrlandiyağa Millet telekanalınıñ propagandonlarınen çalışqanları da ketken. Bitti ikâye. Hucur biraz, degilmi? А в чем сила? А сила-то в правде. Bizler, qırımtatarlar, o qadar psihologik ağırlıqlardan keçtik ki, yolumıznı bile tapalmaymız. Bunda özlerini tanıysız? Ya da böylece tek men tüşünem? Eger tek men, yazıñız kommentariylerge. Lâkin mennen razı olsañız, yani bizim milliy ğayemiz toprağımızğa saip olmasınen razı olsañız, bunı da kommentariylerge yazıñız. Çünki tarih ya da masal kitaplarda yaşamaq belkim meraqlı, lâkin soñsuz zor, ruhiy hastahanege açıq yoldır. Ve Rusiyege özüni satqanlar ne kibi şeylerni aytmasalar bile, milletimizniñ kelecegi cenkten soñ tek Ukrainada ola bilir. Ve siz bunı menden daa da yahşı añlaysıñız. İşte böyle. Kelecek yayınımızda bizler kene laf etilmegen mevzular boyunca subetleşirik. Bizim Twitter, Facebook, Instagram, Telegram ve YouTube sayfalarımızğa abone oluñız. Bizim Qırımımızda körüşkence.